بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith nimero 135, inshallah, nou pran 136 osi. Raporte par Sayyidina Jabir radiyallahu anhu, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir: ما من مسلم يغرس غرسا إلا كان ما أكل منه له صدقة، وما سرق منه له صدقة، ولا يرزأه أحد إلا كان له صدقة. Enn mousalman, enn muslim, enn ki soumet a Allah subhanahu wa ta'ala, ninport kan li plant enn kiksoz, li pa plant li exsepte ki atraver sa, ninport kisannla ki manze ladan, sa vinn enn sadaqa pou li. Enn mousalman, inn plant enn zafer, inn plant enn pie, inn plant enn fler, inn plant ninport ki zafer, tou kiksoz ki manze ladan, savedir kisannla manze ladan, ena dimoun ki benefisie avek sa. Si li enn legim, ouswa li enn fri, ouswa ena bann abey ki benefisie avek sa, ouswa ena bann insek ki benefisie avek sa, ouswa ena bann lezot zanimo, ena bann zwazo, tou kalite zwazo vinn benefisie avek sa, e ena bann lezot kreatir ki nou pa kone. Tou sa bann kreatir la benefisie avek sa. Sa dimoun ki'nn plant sa la, sa mousalman ki'nn plant sa la, ninport kan enn kreatir vini benefisie ladan, manz kiksoz ladan, sa vinn enn sadaqa pou li. Li gagn sawab. وما سرق منه له صدقة. E ninport kisannla ki vini ki kokin ladan. Sa se enn gro concern pou bann dimoun ki plante sa. Dimoun vini, vinn kokin dan zot plantasion. Ninport kisannla ki kokin ladan, sa vinn enn sadaqa pou li. Sa pa vedir ki sa dimoun la, li gagn drwa kokin, li dir koumsa, be ok, si mo kokin, koumadir dimoun la inn donn mwa sadaqa. Non, non, dimoun la pa'nn donn li sadaqa. Kan sa dimoun la inn kokin, li'nn gagn so pinision li, pou sa kokin ki li'nn kokin la. E sa li bien, bien, bien grav. Sa dimoun ki viktim de sa vol la, li, li pa ti anvi ki kikenn kokin li, me zot inn kokin li, alor sa, li gagn rekonpans koumadir li'nn fer sadaqa. Donk, kan enn dimoun kokin ou, ou pa perdi. Ou perdi dan dounia, materyelman. Me sa osi, Allah pou retourn ou sa. Me kote axirat, ou gagn boukou. Alor, sa, fode pa dimoun li aflize, li strese kan dimoun kokin li, parski kan kikenn kokin li, sa vol, seki li'nn perdi la, depandan lor so valer, Allah pou rekonpans li dan axirat, li pou gagn sa koumadir li'nn fer sadaqa. E an pasan, nou dir ki li haram pou manz bann kiksoz ki nou pa'nn gagn permision pou manze. Ou pe pase par la, ou trouv ena zoli fri dan enn pie, dan lakour enn dimoun, ou avoy lame, ou kase, ou manze, par exanp, letchi, se bann zafer ki atiran. Sa bann zafer la, si nou pa gagn permision, si pena permision dan enn fason ouswa dan enn lot di propriyeter, zafer la li haram, pa gagn drwa manze. Pa akoz li disponib, lerla nou kapav manz li, non. Alor, kestion poze, be ki arive kan nou al kas gouyav desin dan Plaine Champagne? Sa, li pa propriyeter la, se Lil Moris antie. Koumadir li pou lepep sa. Alor, ou ena permision pou ale pou kase. Ena dimoun aster ki li fer, li kone ena dan enn sase, dan enn domenn, ena bann domenn ki prive laba, ki apartenir a sertin bann dimoun ki pa la. Zot met enn gardien, alor zot ale, zot bribe gardien la, alor zot al andan. Andan, pena dimoun ki rantre, donk gouyav desin la, li bien abondan, li extra, donk zot kase, zot sorti. Sa, li pa halal. Parski premierman, ou pa'nn gagn permision pou al kase. Dan lakour prive sa. Li apartenir a enn dimoun e ou pa'nn gagn permision sa dimoun la. Dezieman, ou finn bribe sa gardien la. Donk, tou haram la, pou gardien, pou dimoun ki'nn kase, tou. Donk, nou retourn lor nou hadis, kan enn dimoun inn plant enn zafer, dimoun inn kokin ladan, alor sa, Allah rekonpans li, koumadir li'nn donn sadaqa. E donk, ninport ki kiksoz ki perdi pou enn dimoun, ki dimoun kokin, Allah rekonpans li, koumadir li'nn donn sadaqa. ولا يرزأه أحد إلا كان له صدقة. E personn pa diminie nanye ladan. Diminie nanye ladan, ki vedir, ena fwa, bann dimoun vinn fer ditor. Kot lerla, dan plas nou rekolt vinn enn kalite, li diminie. Ena bann dimoun akoz zot, koumadir, plantasion enn dimoun li afekte, ouswa li vini, li koup enn bout ladan, li pran, li ale, donk seki reste la, samem reste pou li. Donk, dan ninport ki fason, kan ena enn naqs, kouma bann oulama mansione, kan ena enn diminision, alor sa li vinn enn sadaqa pou sa dimoun la. Ena bann lezot riwayat, dan enn lot riwayat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "فلا يغرس المسلم غرسا", enn mousalman li pa plant nanye, okenn plant, "فيأكل منه إنسان ولا دابة ولا طير إلا كان له صدقة إلى يوم القيامة." Enn mousalman pa plant nanye san ki kan enn insan, ouswa enn zanimo, ouswa enn zwazo manze ladan, alor sa vinn enn sadaqa pou li ziska Yawmul Qiyama. Alor la, li vinn pli zeneral. Savedir insan, zanimo, bann zwazo, tou seki manze ladan, sa vinn enn sadaqa pou sa dimoun la. Ila Yawmil Qiyama. Ziska Yawmul Qiyama. Savedir, mo'nn plant sa lor enn later pou mwa zordi. Demin, sa later la inn sanz lame. Enn lot dimoun inn vinn propriyeter sa later la, me sa pie la ankor lamem. Donk, mo ankor pe gagn sawab lor la. Alor, kan nou plant enn zafer, nou fer niyat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ekler nou sime la. Li pe ekler nou sime, nou pa pou vinn parey kan nou plante aster. Kan nou plante, nou fer niyat, anmemtan nou fer dwa ki Allah fer lezot kreatir benefisie avek sa e donn mwa so sawab. Ila Yawmil Qiyama. Samem ki apel sawab jariya. Mo'nn plant enn zafer, dimoun pe benefisie avek sa, zanimo, zwazo pe benefisie avek sa, ziska Yawmul Qiyama, mem dan kabar, mo pe kontign gagn sawab, sa apel sawab jariya. Donk, li bon nou plante. Rod enn ti plas dan ou lakour, plant enn de ti zafer, mem si li enn ti pti fler, ou pa kone ki kreatir ki pe manz ladan, ou pa kone, enn ti abey pe vini, pe poz lor la, pe pran ti gin nektar, pe ale, ou pe gagn sawab lor la. Plant enn ti zafer, pena later, met dan bann po, met li koumsa. Avek niyat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou bann trezor la. Nou ale, nou plant enn ti zafer, nou espere ki bann zanimo pou vini manz. Anmemtan, li fer zoli dan nou lakour, dan nou lakaz. Alor, ila Yawmil Qiyama, sa bout la inportan, sawab jariya. Enn lot riwayat ankor, la yaghrisu muslimun gharsan, enn mousalman, li pa plant enn pie, wala yazra'u zar'an, e li pa fer okenn kiltivasion. Donk la, li pa zis enn pie, li fer enn kiltivasion. Savedir, nou kapav dir a grande échelle. Fayakula minhu insan, wala dabba, wala shay, illa kanat lahu sadaqa. Li vinn ankor pli zeneral. Donk la, li met, dan lezot riwayat, nou trouv ghars, ki vedir enn plant, la, li met zar'a, vedir tou enn kiltivasion. Dimoun ki fer lagrikiltir, alor kan enn insan manz ladan, kan enn zanimo manz ladan, e wala shay, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir shay vedir kiksoz, ninport ki kiksoz aster. Ninport ki kiksoz ki benefisie avek sa, illa kanat lahu sadaqa, sa li vinn enn sadaqa pou sa dimoun la. Alor, sa nou trouve kan nou plant kiksoz, li vinn enn sadaqa jariya. Bann oulama inn diverze aster, ki enn masla inn vini, ki pli profitab, ki pli bon. Enn dimoun li fer biznes, li aste vande, ouswa enn dimoun li manifaktir kiksoz, li fabrik bann kiksoz, li vande, ouswa enn dimoun li fer lagrikiltir. Donk, sertin bann oulama, pa hadis, hein, mo pe dir ou diskision bann oulama, sertin bann oulama inn dir, be, li pli bon li fer lagrikiltir, parski akoz ena sa bann bienfe la ladan. Ena bann lezot kreatir ki pe benefisie, ena lanvironnman ki pe benefisie, ena ekosistem ki pe benefisie, ena boukou bann kiksoz ki nou, nou pa kone ki pase. Ena de milion de kreatir ki nou pa kone kot zot sorti, kot zot reste. Allah mansione dan Koran sa. Ena boukou bann kreatir, Allah pe donn zot zot rizk, nou, nou pa kone. Alor, inshallah, nou fer niyat, nou plant enn ti zafer, enn ti pie, enn ti fler, ninport ki zafer. Nou osi nou benefisie avek sa e nou fer dwa ki bann lezot osi benefisie avek sa. Nou pran lot hadis, hadis nimero 136, touzour raporte par Sayyidina Jabir radiyallahu anhu. Nou ti deza pas par sa hadis la. أراد بنو سلمة أن ينتقلوا قرب المسجد. Ena enn tribi ki apel Banu Salama, parmi bann Ansar. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti al dan Madina, ti ena bann Ansar, enn tribi ladan ki apel Banu Salama, zot ti pe res enn tipe lwin depi Masjid Nabawi. Alor, zot anvi bouze, zot anvi vinn res pre avek Masjid Nabawi, tribi la antie. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn gagn sa nouvel la, فقال لهم, li dir zot, إنه بلغني أنكم تريدون أن تنتقلوا قرب المسجد. Mo finn gagn nouvel ki zot inn anvi bouze, vinn pre kot masjid? قالوا نعم يا رسول الله، قد أردنا ذلك. Zot dir, wi, ya Rasoul-Allah, sallallahu alayhi wa sallam, nou ti anvi sa. فقال, alor Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, dir, بني سلمة، دياركم تكتب آثاركم، دياركم تكتب آثاركم. Li dir, o Banu Salama, zot bann lakaz, kouma dir, enn expresion pou dir ki kan zot lakaz li lwin, e kan zot pou marse, zot pou vinn masjid, tousala li pou konte dan zot sawab sa. آثاركم isi, se خطاكم, savedir zot bann pa ki zot fer. Donk, li konsey zot, pa bizin bouze, res laba mem. Sak pa ki zot fer pou vinn masjid, sa li pou kont kom enn sadaqa pou zot, li kont kom enn rekonpans pou zot. E enn lot riwayat ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, إن بكل خطوة درجة. Lor sak pa ki zot fer, zot darja pou ogmante. Savedir, kan zot pe mars boukou pou vinn masjid, li dan zot lavantaz mem. Alor sa, se bann konsiderasion inportan, ena fwa nou pa panse. Li bon nou vinn res pre avek masjid, ena boukou bienfe kan nou res pre avek masjid. Me si finn arive, nou pa pre avek masjid, alor nou pa pran li kom enn mwayin pou dekouraz nou pou vinn masjid, me okontrer, nou get seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, ena maghfirat, ena sadaqa, e ena daraja ogmante ladan pou sak pa ki mo fer, ouswa pou sak zefor ki mo fer. Donk, nou pe al hajj, nou pe al oumra, pa'nn gagn enn lotel ki pre, inn gagn enn lotel ki enn tipe lwin, dan plas ki nou strese, nou dir non, be sak pa ki mo pou fer ver Masjid Haram, sak pa ki mo pou fer ver Masjid Nabawi, kouma sete leka pou Banu Salama, zot ti bizin al Masjid Nabawi, alor ena daraja pou ogmante ladan, ena sawab ladan. E lerla, zeneralman, nou trouve ladan ki ninport kan enn dimoun li ena enn travay pou li fer, enn bon travay, depandan lor so zefor ki li pe bizin fer pou fer sa bon travay la, so bann sawab osi pou ogmante. Enn dimoun ena enn bon travay pou li fer, li gagn li fasil, Allah pou rekonpans li. Me enn lot dimoun ena mem travay pou li fer, pou li, li pli difisil pou li fer sa. Alor Allah pou donn li plis sawab ankor, parski pou li, li pli difisil, ouswa parski li lwin, ouswa parski li pena bel kapasite pou li fer sa travay la, parey kouma sa lot dimoun la. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li montre nou so lazistis ladan, e sirtou li montre nou so rahmat, li montre nou so mohabbat, so lamour pou nou ladan. E, kouma dir, sak fwa nou rapel sa hadis la, mars ver mwa, mo pou galoup ver twa. To avans sa tigit la ver mwa, mo avans sa kantite la ver twa. Donk, fer bann pa ver Allah so lakaz, Allah subhanahu wa ta'ala pou ogmant nou daraja. Ogmant daraja ki vedir enn gran zafer sa. Savedir, nou pou trouve vit nou pe koste avek Allah. E daraja dan Jannat osi, kouma bann oulama explike, kan dimoun la li pou al dan Jannat, atraver sa bann pa ki li'nn fer la, atraver sa bann zefor ki li'nn fer la, so daraja pou ogmante dan Jannat. Donk, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki nou vinn bann mwayin pou ki bann dimoun, bann zanimo, bann zwazo, bann lezot kreatir ki nou kone, ki nou pa kone, benefisie avek nou par mil fason. E ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans nou pou sa, ila yawmil qiyamah, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn mansione, ziska yawmil qiyamah. E ki Allah subhanahu wa ta'ala ogmant nou daraja. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.